Hamunak kadamang doh dainang sudi nani haholongan di bagas sanenggoran ni tuhata. Tema ni minggutta sedariot ima di pergugui debata doakan naposona. Nang hita saluna akka pangula ruas ni tuhata di julu ni jauba. Sudedo hita maboto si Samuel sada siyan tubuh ni si Hana naliling di paimaima. Alai si Eli sada malim hati-hai natong mengaradi makubasi Israel. Alai anak konna dua Hofni dohot Pinehas dang mangihuton amana si Elion. Hirana sarupa mamuse pangalahona maradopon anak konna songon na ni alaman ni panguhum Samuel di turpuk taon. Dua anak konna margowar abia dohot si Joel. Alay tong godang manghuton ulaw na dinggan na pinatupan ni among na si Samuel. Hamunak kadamang dohot dainang. Anggo dihitahala bata niyan sa tadokod do dang daw tubis sian bonana. Molodung burzu niyan among nga burzu manang anak konna. Molo pertangiyang inong nga pertangiyang manian nang akka pinoparna. Alaydak songoni anggo si Samuelon. Dua anak konna na margowar si Joel dohot si Abiai. Molo tazaha di jolo ni turpuk taon ipolat di perak donasida. Ringgas majalo sisip jala girgir papeol uhum di tonga-tonga ni bangsoy. Omasada naikos teranggut tonota di ngolu perhuriota nang ditikyon alaboy do nang sada ama nang ina natoras di tonga-tonga ni bagas na macay girgir do mangoloy hata ni debata alay buy do tupa masa anak kota daksay di huton ulaw na dinggan na tapatupa di ngulutta si gado pare. Adong goedde di hutan nami mempeleset kanon edden yakkaina. Anggo di kalimat na sa sitong ngay dok tugu geleng mi manada. Tugu geleng mi manada. Aligay biadong masipata mempeleset kani aladang bui dihuton anak konna burzuni naturas nai gabe do emak tulu geleng mi marganja. Jadi malengleng masipata pakilalan ni sada ama dohot ina ay dang nasorohana sa sitonga manugunugu mangazari anak konnaon alay bihado bainot ta mga rangguto ni. Di hatabatak adong gosa da padohan mememdo nahubodut asaunang aporotanaw. Mememdo nahubodut asaunang aporotanaw. Lapatan na ikundang ngadong totong sulu sorminan siyan hita di panugunuguon tuwaka iyanakon. Unang gabi manibil tu na Solomon ni rohani
debata. Nazo tadodang apala pangazaryon na umarga tuwak kasudut na mangihut di tongan di bagasta. Alay keteladanani sitiruoni pangalahoy na umangat di ida akayanakon maradopon natorasna. Hamunak kadamang dainang matsay zut aka ahli ilmu pendidikan mandok termasuk nang di buku taon aka ahli edukati paingoton iya guru na parzolo si tutu di tonga-tonga ni bagas ima natoras niak kadadanak. Alani tantangan nang dihita di kota Saunari na zutad dotong sipata tahusor masa depannya anak kota kebaikannya anak kota tu padita amang ngazari zo anak kokon inna rupani buidui taksalay alay marujahan tu hatan ibibiltai natorasido ang gwapala na parzulu guru maradopon akka ianakon. Lausi manang tantangata nang di zaman digital di kotaon buido masa uzuk danak humolong rohana mida pembantu sian omak nga paroma ama sian kerizo ngaborngin ngabotari nang dihaol dia bing ma anak konna alay ngolo dungi tangis me dungi jomam se bi gendong dulu anak ini dungi gabe hohom ma dak danahi dia bingan ni pembantu zozo don nang tuhita asa nang perikot aka pangurupi di tonga-tonga ni bagasta alay so tunggabe laos tapasahat sabing pangazarion panugunuguon tuna sida di tonga-tonga ni nguluta si gadopare. Sungoni manang maradopon akka pamareta doho lan akka naasing. Hamun akka damang doho dainang jojo na parzolom mau tuhita di mingguta sa deryon. Asa say zumolo hita gabe guru pangazari na tua-tua na zumonok tuaka na kota aka pahoputa di tonga-tonga ni bagas tabi marmemehon hata ni debata tu akayanakon ang giat unang manibil ng gosade penian siya ni lububi lahu mangulahon na hobar tu hata ni tuhatay ima parzulu si auhonota napaduahon hamunak kadamang dohot dainang memang naking nung alibaritahod di sonungalam sarimatua si Samuel. Si Samuel tinggal di Rama. Alay anak kon na si Abiel doho si Zoelon tinggal di Bersiba. Daripada udah secara zarak. Alay di pabakit si Samuel mana dua anak konai gabi panguhum di halak Israel dak sudi bangsa Israel ukap rohana majalo apalagi naking di bola ni turpuk taon lububi molotazaha di ayat tulu alay dang di ihut-ihut anak nai dalan niamana ipolad di perak do nasida zalamad zalo sisip nasida papeol uhum. Alay di pabakit si Samuel do anak nanaduai si Joel doho siabia gabi panguhum di bangso Israel. Ahaman ay nyot tuhita hamwak kadamang do dainang lubobi mengkritisi diba siya nakakibijakan politik di tonga-tonga di bangsota
Memang danga pala lomo ni rohani si Samuel rapazong zokko dinasti politik di tengah-tengah di bangsona hati hai. Alai ternyata godang doa kepermaraan laho mangulahon-ulahon dinasti politik songon na pinatupan ni si Samuelon. Apalagi dang apala diulahon anak kon na duai ulahon akanadinggan na pinatupana di tonga-tonga ni Moluna. Hamuak kadamang doho dainang o masada si Zamot Tonota di tonga-tonga ni akaulahon. Ulahon na maragam di kantor di balian nang di akaulahon na maragami. Laho mengkritisi akka peralihan generasi marujahat tu lomo ni sada-sada keluarga di tonga-tonga ni bagas nabi. Alanido si tangyak konot taro nang akay dukta di tonga-tonga ni bangsota nang nuengon. Asado nang akka dinasti-dinasti politik si songonon lumobi molo sa diulaw na kaulaw na dinggan di tonga-tonga ni bangsota, di tonga-tonga ni negarata nang di tonga-tonga ni Nahumaliang. Hamunak kadamang doh dainang buasa di debata naking tu si Samuel oloy ma ay dadaho na ni tulak na di si Audong. Taboto do hamuak kadamang doh dainang sahat tu zaman ni panguhum debatado anggo na mamareta di bangso Israel. Melosonari tagwari dui teokrasi Tuhan memimpin. Alay Roma kabangso payhutihut na masa di Nahumaliang akka bangso na asing nunga adong raja di nasida buasa hita daong. Sayhira na daw duminggan akka na masa na dipatupa ni bangso Sileban siyan na binahin ni Jehovah tu nasida. Ido parmaran ni sada bangso Israel tikilaho mamasuhi tano Kanaan nasida dung dibereng nasida tanah Kanaan subur uli akka suasuanan marparbue akka hau gabido nasida ma ay tumabodo hape molotay huton bangso na di kananon marsoba tu debata nasida. Mereka jadi pengen mengikuti apa yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain, padahal Tuhan sendiri memberikan yang terbaik dalam kehidupan mereka. Jumuk jodon hamwak kadamang do dainang na taida di simalolong ta tupa dang saya palauli marujahat tuhatan ni debata. Tartudos dui isarana molozong zok kita di topi ni laut dungisian na daw taida mamat say saksak mat say ulig galubangon masililian botar alay tupa duksahat tutopi ni laut tutopi ni tawi tupa kurang godi si dibuan akana rotak akka sampah doh lan akka na asing. Naing pahusoron na sida ma sistem pemerintahan teokrasi gabe monarki odo na tinula ni debata uba didokon dadaho na tinula na di si Samuel auro na tinula ni bangsoy di si na sumarningo lagu na peluahon na sida siyan perhatobanan na sumarningot au na paluahon na sida siyan hamusuon halak Mesir. Jauh-jauh do tuhita hamunak kadamang dohot dainang. Molo godang pe di ida si malolok ta di tonga-tonga ni Nahumaliang songon na ni ida ni bangso Israelon alay kotonggo ubalga pos ni rohata marujahat tuhata ni debata.
Tungpe gudang akan nauli marnida si malolokta di tonga-tonga ni humaliang di ngoluon, alay tung so sumurut pos nirohatta. Di denggab basa ni Jahuba, laho manugu-nugu ita. So dia masih kap ni si Samuel marnida kana masay. Lapatan na ngahona toru rohana marnida pangalahon ni anak konna na mangulahon na susuman. Dungi romu se bangso Israel madok leo madihami sa daraja. Sudi mabahani ba na makilala tarhapit dirina. Aidang tarapinan ni mana anak konna si Joel dohot si Abiyaon. Sabali nga dakpitro tarjalo rohana pangiduan ni bangsoon alamangalo debata mangidahita marnida na mangido sadaraja dinasida. Tupa jo dotong pada soni pakilalata di nguluan nate. Olor dotong diba madang nasada dua sian anak kota menuda dungi romu se dongan na asing madok iya geleng mima zo pareso zo madok kata hata di debataho HP yana komuso dia tore hokko din narupani ola masih patah sukot pakilalan madok sidohono pe maol sukko pamangan hirana di hutam pamangan madok sidohonon molo tunga pala gudang boban natadupi dingolutta sigano pare. So dia masih sikap mi si Samuelon di tonga-tonga ni ngulu na pakilalan na hapiti martangiang ibana tu debata. Asa melua ibana sian naborat na niadupan nai. Aidang tarapina ni mana ya nakonna di perhatutu ibana do. Jedang dibelai mana tong ison anak konna si Joel dohot si Abiyaon. Ala di perhatu botibana do memang salah do anak konnai mangulahon naso lo menirohani debata. Hamunak kadamang dohot dainang gabi delusi debata beibana. Dang di pasobu debata ibana di pojot nirohanai. Alai oloima na pinangido ni bangsoi ay dada ho nanitula nalisi audo. Holanon hamuak kadamang do dainang dido nakkening di ayat 10 do 10 sada dungi di patol hasi Samuel ma sudi hatani Jahuba tu bangsoi akan mangido raja sianda sida jala di dokma oddo uhum si ingotot tu raja nagumongkom hamu sugut buaton na do akana muna zala bainon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa merluzong nasida di juluni huretana. Ima uhum taringot tu raja anak kon nasida pe gabe songon foreigners manuai ngobahasan yon maradopo nakaraja di tonga-tonga di bangsoi. Hurian itu hatta do nangoluta di tiki buntu tahilala, tiki suku tahilala, ima sada momentum laho pagumotson panguloyota maradopo Tuhane. Isarana tiki ruar bangso Israel sian perhatubanan muba mapikiran ni Raja Parao ujunga gabe dilile mamusena sida sahat tu laut merah HP laut taripar dang adong dalan ala laut dong naik kosi tariparan da sida tu dia mana sida hamwak kadabang doh dainang mangalakka molo mulak tupudi nunga dia do pinasida tentara ni halak Misr mate manasida alai molo mangalak ka pinasida tulauti
doho doga lubang laho pamaupon nasida. Anak muda medok maju kena, mundur kena. Danga dong sila kahon nasida. Lupa nasida adong depeda bataza hoba. Na margogo mamuka dalan di tonga-tonga ni kebuntuan ni hita azul mau. Ini menjadi peringatan bagi orang Israel kala itu, termasuk kepada kita, saat kita merasa buntu dalam hidup ini. Justru itu menjadi momentum yang tepat kita minta pertolongan kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan, sebab Tuhan bisa mengubah laut menjadi jalan tol. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, kata Lukas 1 ayat 37. Ditikisongoni mahamwak kadamang mangido merhiti si Musa gabi dibuka madalani merhiti dalan di sisik ni lauti sahat tutano dugi mangalak kama nasida siani. Pengalaman ni bangsa Israelon nang di tonga-tonga ni nguluta si Ganupari, nang di tonga-tonga ni ngulu Mariana konon zut menungguli hita. Molo adong sipata nasukot nguluta tadalani di nguluon. Maila hita misalla haruar tuduru. Mangalakka tuzolo dang barani. Mudur tupudi dakaulah lakka. Tu dia mahita. Marsiazar siap pengalaman ni si Samuelon. Dohok bangsa Israel lau menaripari lauti. Saat itulah saat yang tepat bagi kita meneduhkan diri sejenak, memohon petunjuk dari Tuhan, meminta pertolongan Tuhan. Maka yang tidak mungkin bagi kita akan dibuat mungkin bagi Tuhan. Laut pun yang akan membawa kita dengan arus yang menghancurkan, Tuhan rubah menjadi jalan yang bisa kita lalui dalam hidup ini. Hamunak kadamang dohot dainang tusido hita diju di mata somari boiro hita songop pengalamata songop pengalaman ni si Samuelon alai mari hiti hata ni tuhata di bagasa sadarion di rupi do hita dia kapek kalalatan na sukoti asal ma sian nasaroha marsitutu hita tumangihon hatana mangoloi podana mangoloi barita nauli dingolutta nang mararupon akaya nakot tape daw makanaso mangihuton pudatta daw makanakota siya nasa mangoloi puda ni natoras alay tungadong siya ni na di pabuabuan pinalidat-lidat ni Portibion so tunggabe dohot tita manguhumi na sida tadok ahama Tuhan hama magokku buasa mapolay kon gabi hutubuhonon out suray sukutuhay na masahay dang tubuhonok ku gelakon ninadi barupani sa dadua dunyani alay ang gumarhiti hata ni tuhata terpauba terpautsat debatado marhiti huwasonay nang akanggulo ni anak kot tape melotungadong nasolo ni rohani debata alay marhiti-hiti holong na mamulin siyan hita gabi tugionot tanang akanak kotay lamangoloy hata ni debata tupa adong gosan anak kotay madok sihol ni rohani nasida maradop pun akaya omak nga doho among nga marhiti holong nay muba ng nasida siya naso mangulahon ni rohan debata gabi mulak mangoloy di bagasan holong na siya tuhat na mahita mangarangguton ng akanak ko tabi di jabu doho di balian marhiti-hiti tangyak tabi maradopon aka anak kotay Luther madok Ganupari bay masada ayat hatay ni bata
tungulu ni anak kumi asa marhite pamangan nai saya dihanguluho ni ganu pari ganu tiki. Apalagi akan kota misalnya dengan anda dau akan kuliah dengan anda dau akan kerja di tempat nadau dan teradu tak kita marhite zarak alai marhwaso do Tuhani marhite hite hatana do tangyakta lahu mangudihon na sida di bagasan lo mani rohani debata. Saya ka anak naburzu masalu na kanak kota. Saya ka parpuda nauli siolay puda sioloy yazar sudin nang akapaho puta ay nasida do nang generasi masa depan, generasi emas doho na membangun bangsota nang negara ta tuaka tiki nanengro.